Joven sira presiza haburas domin no hametin unidade iha sosiedade, família no nasaun, tanba joven mak futuru nasaun. Kestaun ne'e hato'o husi irmaun Nikolai, husi Komunidade Misionáriu Jesus Futar Fuan Domin, BSTL, iha Palásiu Prezidente, Bairru Pité, Sesta ne'e. Nia dehan joven ida tenke koñese nia an, no tenke hatene nia vizaun ho misaun, hodi hametin domin no pás. Ne'e joven ida tenke koñese nia an. Joven ida tenke hatene an, hatene nia vizaun, misaun, saida mak tenke halo, nu'udar foin-sa'e ida, iha nasaun, iha kreda, iha sosiedade. Ne'ebé buat ida ne'ebé joven sira presiza halo mak ne'e, haburas domin, hametin unidade, pás, fiar no esperansa iha sira-nia moris, iha sosiedade no nasaun ida-ne'e. Wainhira joven ida iha esperansa, ita fiar katak Timor-Leste sei sai ne'ebé nasaun ne'ebé ke furak, nakonu ho pás no domin Maromak. Tanba ne'e nia husu foin-sa'e sira atu nafatin fó liman ba malu, kria unidade no pás iha ida-idak nia bairru, no halakon violénsia, nune'e estuda hamutuk hodi lori nasaun ne'e ba oin. Nune'e mós eis-prezidente Rede Feto, Judite Dias Ximenes, hato'o mensajen ba foin-sa'e sira atu nafatin mantein pás no unidade, no prepara an ho kapasidade no matenek ne'ebé mak iha atu kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Emerenciana Pinto, STL News.